Đổ nước vào chai. Rov qab sib twv nqa dej. Tus no tshuav liab Hmoob na, ces tus tom no ces Yiv na. Tus no Yiv na, tus tom no Hmoob na. Maj mam xam kav liam, tsuav laub pub pub hauv xam. Maj mam laub thiaj tsis poob koob os. Laub maj mam laub, laub qhov poj laub qhov ntau dua hos. Không phải tính chuyến đâu, tính từ từ thôi, đổ nhẹ nhẹ thôi. Tej zaum yeej yeej os. Maj mam laub tsis poob. Txais Yiv khiav tsis yeej lawm. Kawg. Maj mam laub thiaj tsis poob koob os. Lub no Hmoob lub na. Hmoob lub ntau dua os. Yim lub, yim lub me me xwb. Ob zaug ntshe puj os. Tej kawg, tej kawg. Piab no, piab no, piab no, piab no, piab no, piab no, piab no. Kiag tiag, kiag tiag, kiag tiag, kiag tiag, kiag tiag, ib pliag puj kiag. Hmoob yeej lauj, Hmoob yeej lauj. Ok, ok. Ib yam swb tom qab. Lom zem xau npo. Ib xyoos ib zaug na. Ib xyoos no tuaj sib tw ib zaug yom.